Oke, assalamualaikum dunsanak kasadonyo. TV Hijrah Tarusan kini ko ambo sadang barado di kampuang ambo surang kini ko mah. Ambo pulang kampuang kecek urang. Jadi iko barado di Kapalo Koto, Kecamatan Pauh, Kota Padang, Kampuang Jambak tampek e. Kalau rumah ambo di balakang ko, di sampiang ko. Jadi kini ko ambo sadang mancaliak dari tadi pulang kan. Nampak-nampak dek ambo ado urang sadang main-main silek di kampuang asli ambo. Ado takah ko. Ha, baa carito sanak. Tapi ambo caliak ado nan bajambang ko. Sia lah urang bajambang ko, lai ndak dukun ko. Wak tamui tu sanak. Assalamualaikum, Pak. Salam. Ya. Ya, sanak. Sanak kan? Iyo, sanak. Ya. Iko, ka nampak awak iko? Kanai berang. Ndak izinnyo ko kanai tendang awak. Jadi ko ado jambangnyo dek panjang dari ambo sanak, tapi kalau muai ketek dari ambo sanak. Ambo lai bajambang lah. Baa kaba Buya ko? Sehat, Jang. Pulang kampuang, Buya, ya? Iyo, Jang, alhamdulillah. Lah lamo Buya ko ndak siko, sanak, di pulang kampuang. Baa nampak perkembangan nagari Buya kini? Iyo, kalau ambo caliak tadi kan, biaso awak kan ndak ado siko, iko kadang. Iyo. Tu takajuik ambo tadi kan. Oih, rupo ado ko siko, kato kan. Iyo, iyo. Kadang ambo pikia-pikia partamo, ruponyo dulu kan Panito Nyalo yang di Koto Panjang, Arakunan. Arakunan. Iyo. Lalu kok di siko muncul e, kan gitu. Oh, gitu. Baa kok sampai-sampai lo samo namonyo masih Palito Ati, nan di ateh Palito Nyalo. Apokah iko ko ati di siko, di sinan tu jantuang e? Kan ko pertanyaan ko. Baa kok sampai kok bisa ado kegiatan ko kini? Biasonyo kan kegiatan ko kan ndak ado doh. Iyo. Jarang kini ko di Ranah Minang. Apolagi nan mudo-mudo untuk mengenal tradisi ko, dak ka mungkin ado lai doh, gitu kan. Alah agak maleh mancaliak tu sanak. Cubolah caliak tu sanak, tampek kito di pasisia ataupun di ma kini ko. Urang maleh kini ko mancaliak seni budaya kini ko. Kini batanyo ka Jang Rembeh. Jang Rembeh manjawab ko? Iyo lah, ambo tu batanyo. Pacik di Jang Rembeh, ambo batongkong tu sanak. Jadi, di siko Jang Rembeh jalen, stek Buya. Buya pakai topi dah. Ndak ado. Buya kan tetap Buya. Buya kan ado topi dah. Buya tu di hati. Di hati. Jadi iko Buya. Tadi Buya dek manyingguang Palito Nyalo lah tadi kan. Di baa kok iko namonyo Palito Ati, di situ Palito Nyalo. Iyo. Jadi Palito Nyalo, Palito Ati ko Buya, hatinyo palito Buya. Oh, berarti tu yang jantuang situ. Iyo, jantuang situ, hatinyo. Jadi Palito. Lah bara lamo? Palito Ati ko sajak 2010 ya. 2010. Lah lamo, ya? Lah lamo. Lah lamo, ya. Jadi di Palito Ati ko memang kalau istilahnyo pembibitan lah. Di pembentukan karakter dari ketek-ketek Buya. Yang di Palito Nyalo kan nampak di Buya kan, ya lah kadang-kadang, ya, iyo lah, gaek lah. Jadi di Palito Ati ko memang yang ketek-ketek dikhususkan siko. Kebetulan ambo siko ko ketuanyo. Ha. Langsung Jang Rembeh ketua siko. Pas bana Buya, pandai Buya. Tapi sanak, rupo Jang Rembeh ko ketua, rupo sanak. Gak mamangga sek sanak. Pado iko tagak lah sanak. Agak sagan lah awak tu, kerjo ketua, rupo. Lanjut cerito liak, Buya. Jadi, lanjut lah. Sanak, lanjut cerito di sanak. Jadi, ado yang menarik di siko ko, Buya. Di Palito Ati ko. Di Palito Ati ko memang pembentukan karakter sejak dini, Buya. Nah, pertamo di nan ketek-ketek ko. Dari SD, dari TK? Ado yang dari TK. Ado yang alun TK ado juo. Ado, yo? Ado, tapi lah pulang, yo, tadi malam. Iyo, iyo, iyo. Jadi di siko ko, Buya, kan, tahulah, Buya, di zaman kini ko. Oh, pergaulan, kan, ke tingkah laku lah. Pokoknyo kini ko kan lah agak jauh dari, lah agak jauh, lah agak melenceng. Yo. Jadi di Palito Ati ko lah kami membentuk, mang dari ketek-ketek ko, Buya. Kalau dapek nan ketek-ketek ko diarahan. Mumpung alun kareh lai kan gitu. Kalau lah mamai po ko baa caro lai. Nah, kalau takawak ko lah bisa. Nah, bisa dibentuk lai kan itu. Payah kaki ko lah. Payah lah barek. Jadi selain siko ko malatih silek, Buya, di siko ko di Palito Ati ko ado baraja bamusik. Bamusik, bamusik, yo. Bamusik tradisi, Buya. Berarti kat saluang. Saluang. Rabab. Rabab, bukan cukuik lah. Oh, itu. Minta lempong, gai. Jadi, Sabtu ado lo barandai. Oh, kini ko. Ko barandai basilek ko. Kini ko basilek. Ambo tek ngeri dingin dengan ambo, takuik kanai tusuk badan. Iko namo ketek-ketek ko, Buya? Kaki tajam ko. Tajam, yo. Takilok pinggang ni. Jadi, di Palito Ati ko ado silek, ado musik, ado randai. Rencana ka papatah-papatah adat, gai. Wah, itu nan ambo suko. Si Janang Sarajo Api gitu kan. Ah, iyo itu. Latihan di tapi urang rami gitu kan. Iyo, iyo. Jadi, Jang Rembeh ko keresahan di Buya. Keresahan, eh? Samo ambo, yo. Yo, jadi wakatu awak ketek dulu mang ado yo pembinaan-pembinaan mereka. Tapi ndak takah iko tampek ndak ado. Ndak ado kek iko doh. Kayak tanah, Jang. Tanah, tapi dek anu yo. Dulu zaman. Zaman yo lo. Cek lai dulu kan mang lah dibantu yo dari keluarga, dari urang gaek, dari nik mamak. Mang lah diaja awak ko ka surau, ko basilek, ya. Lah diaja. Cuma awak yang madah, mambal babelok arah ko. Dek tangka ko, ayo mang dek, Tangka je palawan je. Palawan je gitu ah. Dek lah diaja dek urang gaek-gaek, dek nik mamak kan, dek urang tuo awak ko jalan ka sinan nak ai luruih eh. Ko tampuah, ah. Tampuah siko rancak jalan angko. Awak kamari yo pai awak kan. Iya, iya. Kamari lah nah. Samo yo awak dulu. Jadi lah jauh jalan kan, tampuah, lah nampak lo perkembang. Iyolah. Kalau dulu den danga kecek urang gaek, wah, gaya. Antahlah. Antahlah, den danga kecek ni mamak den dulu, bah, ya. Antahlah. Antahlah. Jadi berdasarkan keresahan tu, Buya. Mangko didik lah siko ko yang ketek-ketek, Buya. Tabayang nak, kalau modeko ambo dulu ketek eh, modeko jadi ambo ah. Betul. Kalau modeko nyo ketek ah, bah gadangnyo nanti. Dibina dari ketek, bah. Dari ketek kini ko lah mulai pandai nyo basilek, pandai nyo baibadah. Itu secara agamo lah tu, kan. Ado syarat-syarat basandi Kitabullah tu, nah. Pas, Buya. Jadi program kami di Palito Ati ko, Buya, ado latihan silek ko, eh. Hari Selasa, cek, hari Jumaik, cek. Selasa, Jumaik. Jumaik. Selain itu, anak-anak yang koko, ko ado sekitar 40 urang lah lebih. Ado yang absen kayak ko, ado yang pulang kayak. 40, eh. 40 urang lebih. Jadi hari Sabtu Minggunyo, Buya, ndak buliah nyo pai main-main doh. Ndak buliah ka warnet sagalo macam doh. Tahfiz. Oh, program Buya, wah. Program ambo sanak. Di tampek ambo tahfiz nan ambo galang sanak. Rupo di tampek Palito Ati ko ado lah tahfiz. Ado tahfiz. Jadi pulang bo mereka. Iyo, mang tahfiz ko kan, tapi Buya yo maingek-ingekan mah. Iyo, iyo, iyo. Selain baraja basilek, baok lah ka surau kan gitu. Betul. Jan pandai awak malangkah kaki, tapi nan malangkah ka ati ndak pandai. Ai, samo nah. Mana, mana. Iya, itu, itu. Iya. Jadi Sabtu Minggu anak-anak ko ado tahfiz. Jadi tahfiz, siko kan ado jenjangnyo ko. Ado yang TK, ado yang SD, ado SMP. Ado SMP, ado yang SMA lah. Jadi tahfiz wak ko ado lo jam-jamnyo. Kalau misalnyo sore, yang gadang-gadang lo. Sore sampai magrib lah, yang gadang-gadang. Sabtu dari magrib biko anak-anak lai. Anak-anak. Ayo, itu. Berarti arahnyo baliak ka surau. Baliak ka surau. Sacaro ayat jo hadis memang batua tu. Kalau awak ko, sacaro dalam hadis Sahih Bukhari, kalau kita memang benar-benar untuk memahami generasi muda, maka Allah pun akan mencintai kita. Iyo kan itu dek Buya nan tahu ya, kan. Jangan kau tinggalkan generasi lemah saja kan. Betul. Nah, jadi lanjut. Baa pelatih dari mana? Oh, pelatihnyo. Pelatihnyo memang dari awak-awak sini, Buya. Jadi di siko kan ado Palito Nyalo yang Buya sabuik tadi. Jadi di Palito Nyalo ko ado senior-senior ambo di situ. Ambo kan dididik di Palito Nyalo juo. Ya, ya. Ado senior-senior. Ayo. Pak kito. Pak awak gitu ya. Ya. Rasio mah. Rasio kami mah tabuka dia. Iyo, jadi Palito Nyalo ko memang kami dari situ gitu. Iya, kami baduo. Cuman kau dalam pun nak. Kau jambang, ambo ketek. Iya. Jadi? Jadi, ya, jadi yang mandidik di siko ko di Palito Ati ko memang dari Palito Nyalo. Uda-uda awak di Palito Nyalo. Dandi. Dandi. Dadas. Uda Dadas, Uda Dandi. Yo, bahaya lah model senior-senior tu kan. Sia manggantian awak lai? Sia biko lai kan? Misalnyo kan, kalau gaek-gaek sasado ko ya. Iyo, iyo, iyo. Yang ketek-keteknyo sia lai biko yang ka naik gitu. Yang ka jadi urang gaeknyo, yang tahu jo surau, yang tahu jo silek, tahu jo adat. Iyo. Ado lah doh. Mangkonyo di Palito Ati ko, jan rembeh ko ah. Iyo. Ko agak mambo stek sanak ah. Manden jan rembeh. Nah, iyolah. Nah, tu ya. Iyo. Mangkonyo dibuek di Palito Ati ko pembentukan karakter sejak ketek, Buya. Cak. Kalau ambo dukung dah. Baa dalam sistem pemerintah lah ado nan mancaliak mancigok kamari. Alah. Atau maninjau-ninjau gitu. Alah juo, kami tetap dikontrol juo dari dinas-dinas yang terkait, Buya, tetap dikontrol. Dinas budaya lah. Ado, ya. Dinas budaya, dinas pariwisata, pokok lai, lai. Ambo mancaliak. Apak-apak yang di lua tu lai mancaliak ka siko. Oh, maninjau. Alhamdulillah. Berarti apak-apak tu mancaliak generasi muda mode ko, inyo spontan lo. Iyo, inyo dukung yo. Dukung yo. Sebab mang de nagari mode kini ko, Buya. Jarang dek corona yo lo. Ko corona ko. Corona. Soalnya kami nak pakai masker, ko jan ditangkok lo kami. Kok pakai masker tu nak nampak wajah kami dah. Ya. Iyo, iyo. Jadi, anu mo. Jadi carito, dengan generasi muda nan jan buek takah iko kini, ya, masyarakat pun baa lo pandangan. Oh, gitu. Tadi kan pemerintah, iya, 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 iya. Masyarakat, ya, baa. Jadi di siko jadi ko didukung dak dek niniak mamaknyo, dek tokoh masyarakat, termasuk RT, RW gitu kan. Alhamdulillah, Buya, sejak ado Palito Hati ko berkegiatan Selasa, Jumat, alhamdulillah, yang apak-apaknyo bakumpul siko, nak ka nyontan anak-anaknyo. Iyo. Nah, jadi silaturahmi daripado ka lapau, daripado ka lapau, nyontan anak-anak siko bisa juo berkomunikasi, silaturahmi terjago juo. Di sampiang minum talua. Bisa minum talua. Jadi di sampiang apo, silaturahmi antaro anak-anak ko, Buya, kamanakan-kamanakan awak ko. Mungkin kalau dididik dari ketek ko, apo lai ajaran silek ko, kan dunsanak ko. Sasok sakumayan pe. Batua. Jadi sampai gaeknyo ni awaknyo tatap badunsanak, ndak ado bacakak. Lahia batin. Ah, didukung pulo dek urang gaeknyo. Kalau ndak ado urang gaeknyo, mantan sia anak-anak ko ka siko. Berarti urang gaek peduli lo. Peduli. Jadi pendidikan anak, eh. Di Palito Ati ko selain awak apo, manjago silaturahmi antaro inyo badunsanak ko, ah. Yang ketek-ketek ko, wak manjago lo hubungan bapak-bapaknyo, mande-mandenyo je kamari ko, nyantannyo. Jadi biko ado lo kelompoknyo bueknyo. Iyo, iyo. Sasuai jo namo, eh. Nah, Palito Ati. Ati tadi. Ati. Iyo, iyo. Iyo. Tapi rumah batu mah jarambeh. Jadi kalau ambo caliak di sanak, samo pacik dia jarambeh. Kalau ambo caliak sasuai dengan hadis Rasulullah mah. Ya, ah, tu Buya yang tahu tu. Jadi kalau dalam hadis Rasulullah, mengenai hati sanak. Pertamo, kecek Rasul, jagalah silaturahmi. Aku manjago silaturahmi kini. Nan kaduo, kecek Allah, jangan tinggalkan generasi yang lemah. Aku kini ya. Lemah ekonomi, lemah pulo pendidikan, lemah pulo akidahnyo atau keimanannyo. Aku paling banyak kini ko. Nan jarambeh rasakan itu sasuai iko kini ko. Ah, itu. Apolagi pergaulan kini kan, pergaulan yang sangat luar biasa, jarambeh. Kok ka mabuak, trek-trekan motor, alo lah. Kalau di Padang tu kini yang main tu tawuran. Oh, ado tawuran. Tawuran, nah, tu yang main. Jadi, baa supayo awak mampaketek ko, ah. Kok mancegah tu ndak lo pandai awak tu, eh. Ndak urusan awak. Ndak urusan awak, yo. Tapi mampaketek kemungkinan kan ado. Dengan berkegiatan yang ketek-ketek ko di siko, sendaknyo lah mampaketek, lah mampasampik ruangnyo untuk pai tawuran, tawuran. Berbuat negatif lah. Berbuat negatif. Sendaknyo di Palito Ati ko, Selasa, Jumat, Sabtu, Minggu, ampek ari lah di siko nyo. Kamanyo lai? Kamanyo lai? Pulang latihan silek ko nyo lah litak. Lalok? Lalok lai. Jadi ndak ado kalua-kalua untuk pai tawuran tu, agak paketek lah. Lah sampik ruangnyo untuk pai tawuran, nah, itu. Berarti secara aponyo, adatnyo dapek, agamonyo dapek, pendidikannyo dapek, orang tuonyo pun dapek lo. Mantul, ya. Kalau baco caliak kini ko. Ha, ko kan nan ketek ko. Sanak, nan ketek main sanak. Apo akak awak sanak? Tu ketek. Anak Buya kan lai tu. Siko. Ha. Bawa kamari. Anak ambo kalau bawa kamari sanak. Ayo japak ya kan lawan. Ah, itu jarambeh. Jadi kan kito lah dapek manyimpulkan manjarambeh baso Palito Ati ko gabungan dari Palito Jalo. Palito Jalo. Nah, nan malatih ko adalah urang-urang sinan juo, ya. Iyo. Ha, inti, kalau kito caliak memang hati mainnya ini, iyo, hati. Menarik seseorang dengan hati, dengan perasaan, dengan menjalin itu dapatkan berkah. Masya Allah. Sanak, ko perlu dicontoh di kampuang awak, sanak. Di ma sajolah. Ah, iyo, nan ka manonton kini ko. Ah, cubo barambeh pasanan ciek. Oh, ndak apa-apa, ya. Ndak apa, ado pasan. Jadi, untuk dunsanak yang manonton ko, eh. Di program Jarambeh ko, kalau dapek ndak di siko se doh, ndak di kampuang Jarambeh se doh, kalau dapek di kampuang-kampuang lain. Iyo. Sendaknyo kampuang Jarambeh ko lah kampuang percontohan. Di siko ko selain kito baraja basilek, baraja tradisi sagalo macam, kito jugo, yo, baraja tahfiz. Baraja keagamaan lah. Yo, jadi di situ tu sileknyo dapek, suraunyo dapek juo. Jadi, ko agak mamangga Jarambeh saketek dunsanak, ah. Agak mamangga Jarambeh, iyo. Harus gini, yo, sisik dulu ya, Kak. Iyo, mungkin dek Jarambeh dek mancaliak di siko se, Buya. Iyo. Maraso Jarambeh ko bangga di siko ko, Jarambeh bisa mambaok generasi-generasi nan ketek-ketek ko, generasi muda ko. Yo, di TV Buya, Hijrah. Hijrah terus. Menghijrahkan seorang. Menghijrahkan ko. Pas bana. Jadi, Jarambeh ko, dek anu mo yo. Dek mungkin dek dulu arahnyo arah kiri yo, kan. Arah ka kiri jalannyo dulu. Luruih lah. Kini luruih, dapek lo pelajaran-pelajaran bahwa mang batua, mang paralu basilek ko, mang paralu ka surau, agamo paralu. Nak yang mambentengi awak sia, gitu. Iyo. Urang manasihati. Nah, itu. Jadi, itu pesan Jarambehnyo untuk dunsanak. Di tampek yang lain ado lo. Ado yang model koko, ado Palito Ati, ado Palito Nyalo, yang model-model ko di kampuang-kampuang dunsanak yang sadang manonton. Tu pesan Jarambehnyo. Cek lai, dengan adonyo program silek, surau, bisa manjago anak-anak wak, kamanakan wak, agak paketek lah kemungkinannyo untuk arah-arah yang negatif. Jadi dengan misalnyo model Jarambeh kini ko, Ado program di Palito Ati ko, ado programnyo hari Selasa, hari Jumat, hari Sabtu, hari Minggu. Jadi ampek hari, senindaknyo lah terkontrol dek awak tu. Tingga siso harinyo lain untuk tugas awak lain, untuk di lua ko, kok ado kamanakan awak yang arah-arah itu lah. Jadi, kalau pasan ambo ciek je ni, Bia. Pasan ambo untuk dunsanak nan pengen anak-anaknyo bisa dididik, diarahkan secara adaik dan secara keagamaan, silakan datang ka Palito Ati, kelompok seni tradisi budaya Minangkabau, Palito Ati, Jalan Alai Kampung Jambak, RT 03, RW 03, Kelurahan Kapalo Koto, Kecamatan Pauh, Kota Padang. Jadi, nan ado dakek-dakek siko, misalnyo, ado dunsanak-dunsanak yang menonton, yang arah Padang, khususnyo Pauh juo, paketek lai Kelurahan Kapalo Koto. Kalau nio bergabung, silahkan langsung ka siko. Kami indak, Syarat, eh? Ndak ado syaratnyo, syaratnyo lai penting namo ka siko dulu. Itu syaratnyo. Kemauan tu syaratnyo. Rupo indak pitih syarat tu, sanak. Banyak kan urang nanyo, "Ah, syarat eh, bara pitih eh?" Iyo. Rupo di Palito Ati ko jo hati awak tanyonyo. Lai serius, lai namuah, lai tekad, insya Allah bisa berhasil. Nah, itu jalan beh. Masih banyak jalan beh. Ada syarat. Lah, lain. Abih ko Jarembeh ko sanak, adiak ambo. Nan jadi RT-nyo apak kito. Iyo. Jadi, lah dek awak sadonyo. Lah dek kami sadonyo sanak. Semua di dalam, Mak. Jadi kami bukan membanggakan diri, tapi setidaknyo kito menghimbau balik bahwasanyo tradisional awak ko memang butuh dikembangkan kembali. Iyo, iyo. Kalau mancaliak sejarah Minangkabau, iko paling banyak masanak yang dilupokan kini. Kuncinyo adalah silek jo surau. Ka marantau bana urang, pai basilek, pai pandai surau. Tapi kalau tibo marantau, sumbayang ndak pandai, mangecek ndak pandai. Iyo, iyo, iyo. Tamu jo manggeretek, eh. Ha, ndak bisa di sanak. Ndak jadi malintang bumi bajak lauik di Selat Malako di sanak. Mungkin tu sanak yo. Kito caliak lanjutan beko. Awak iyo kan rencana tagak sanak, tapi dah mancaliak nan ketek tagak tadi ngeretek awak. Kalau nan ketek-ketek ko alun talok dek Buya. Ndak. Nan gadang-gadang lah. Oke, sanak. Jan lupo sanak subscribe, like, komen TV Hijrah Terusan. TV Hijrah Terusan. Yang alun subscribe TV Hijrah Terusan, tolong di-subscribe, bagikan, di-like, serto dibagikan sabanyak-banyaknyo, bia bisa lo urang-urang atau dunsanak-dunsanak awak yang manonton kalau nio hijrah, bisa siko ko. Iyo. Jadi bagikan banyak-banyak. Salah satu konsep hijrah ko sabananyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ijang, jadi, assalamualaikum. Sekolah. Iyo.